16 December 2021 o salo TPF ni member te leader Madam PK Jamatia chini Bubagwra no joto lokoni bwskango Swkaknai dakar choba khayui lachimung rika kabrika phiaba o dakar choba khachakmani okologo Bubagwra ni tamo chayatong Madam PK Jamatia sakni Mokol bwskango Bubagwra no jotoni bwskango lachimung rui kabrika laso mwnai nasik tongka abo sabo Thanai salo je bulai toklai enggai Bubagwra Mokol mukti karui kapmani okologo saboni kaham saboni hamya norok tini ob video ni bising kaham ke saimanai phiaba norok tini bising ni joto kubikok saimanma olo wansugani adi saboni chayatong abagai chini secret team norok ni confuse engjangno kaham clear ke buji rinai norok logi tongni logi baksa khanadi pula simi pathak jora Thangnai sal 16 December 2021 TPF ni enggai politics eba rajniti meeting songjajaka abagai joto TPF no chajaknai support khane rok o meeting misilo lamrika eba thanga olo TPF ni supporter meeting thama jora baksa borok kokti saka eba saka tipramo thani borok TPF ni borok misil thangnai rokno yakti saka eba bojaka hanai mane khai TPF ni borok bojaka tipramo thani borok bai abo kahai a meeting misilo salai tongkha Yang kubikok hinkai TPF rokse akol citra aro nukjago bahagi hinkai kamiwa public tournament cricket thungma jaga thangai parani borokno yakti sakate bite rok togai sabai ribake TPF rok phiaba TPF ni Chalak tatal tomong olo lasoka tipramathono dos berka tipramothase yakti sawo eba TPF no riprege bukha hinai Olo yang TPF ni leader PK Jamatia kaham hamya saimaya buni kokbo je khanaka eba saimanka abagai yang TPF rok jirege chini Bubagwra no bomong khoi yasi sori saka sahos tonghe bwskang phadi tiniti salo chini TPF supporter rok no norok tipramotha abo kahake bomani neng map eba nakarmung masanai hinai TPF ni leader chini Bubagwra ni mong bere yasi sori jirege saka a jora yang Bubagwra no abo kahake TPF rok yasi suri hamya kok sai tongma bagai Bubagwra direct TPF ni leader PK Jamatia na kol khaimani kol habia tangi hingai TPF ni leader chini Bubagwra no naslat joli jagi number bolakhai toni jak hinkai norok o jaga no saiman kana TPF ni Madam PK Jamatia bosing attitude ganang ako aborok bat khadi phadi chini main topic wong abagai olo Bubagwra decide khaikya TPF ni leader by direct thangi PK Jamatia by malai kaham hamya kok sanani eba jeti pramothani engai abo kai hamya samung khaikya henkai ang borok ni bodla niji aro thangai map sanai eba kaham hamya kok sanai abo kahai bukhawa wansugai Bubagwra TPF ni leader by malai na thanga phiaba aro kubikok henkai parao cricket khela choli toma jaga TPF rok se sekang yakti se riprege bolakya haiphano Bubagwra abonatei PK Jamatia no kok sana thangmani Olo Bubagwra no chung aro thangai nugui manka TPF ni koekjon member chini Bubagwra no lama kasuka neng aingo thangai maya Madam PK Jamatia bai malai maya haiphano Bubagwra TPF ni member rok no saka chungno bisingo rohordi chung sudu PK Jamatia bai simi kisa kokse thangai painai tei saka tipramothani engai kebo norok no hamya khakya hankai abono chung kahamke malai kok sai a borok no action nanai chungno PK Jamatia bai kaham hamya kok saridi jodi chini chaya tongkai chung go sui nanai hinai Bubagwra saka Bubagwra tangai abo kahai ateke PK Jamatia bai malanya thangka henkai PK Jamatia mate state saka kawui chirgi saitongka tipramothani chairman chini TPF ni borokno maptei nakarmung masanai chini borokno bujakma bagai abagai Bubagwra PK Jamatia na kol khaimani kol habia number block khajengni bagai aboni olo Bubagwra decide khaikya ang direct malai kaham hamya kok sachinai hinai PK Jamatia ni aro thangka olo Bubagwra a get doglam gana sogoike TPF ni member chini Bubagwra no lama kasuka tei lachimung rika Bubagwra kok sai toma jaga khoroksa borok phai Bubagwra no khaklaba dakar chobakai bunani yakti saka norok bo abo display o kahamke nugui mankana kahamke naidi abono TPF ni member o siplai chini Bubagwra no dakar chobakhanai sudo abo semia a jaga chini Bubagwra no dakar chobake lachimung rimani olo TPF ni borok chini Bubagwra no go back hinai chirik lakhya hinkai aboda TPF ni behavior tomung chamung TPF ni naimung tama bunya incha lachimung rinada TPF ni thani te kunia sudo borok no eba bunya Walai rina simi arona kahamge sijago tangi hinkai TPF rok ni kok sama jaga kun kasyapono line pan kerai borok ni TPF mothase kok thik kerai tangi hinba sekang bulainai engkha TPF rok se changsama nukjago abo se tipramathono dos berka TPF abo da sijak nukjak rok ni tomung chamung sekang nijini mothano thik khaidi TPF rok Din salja Madam PK Jamatia no chajak tomoni phiaba abo kahai bini behavior tomung samung nugui
pike Jamatia sabo ang sinilia akon phadi chini main ustoriwo. Bubagwra no atike dakar choba khaimani haiphano Bubagwra teisa pike Jamatia bai malanya bagi TPF ni borokno bar request khaimani bagi Bubagwra no bisingo rohorjaka. Olo Bubagwra habai state chaka KapKha pike Jamatia bai koksana bagi aro state chaka o chini Bubagwra te pike Jamatia no khorongni nugui mankana phiaba o jaga ba hanyo chini Bubagwra no TPF rok Swkaknai ke lachimung rikha norok notice da khakya jodi khaya henkai display o kaham ke naidi Bubagwra kok saitamo jara match of khai rikha TPF rok कि गुंडागर्दी बंद करो और दोफा के बारे सोचो। पार्टी इतना इम्पोर्टेंट नहीं है जितना जाति इम्पोर्टेंट है। nugui mankana norok jotono jepro chini Bubagwra matei kok saitama jora afro TPF ni borok match ni sound off eba battery line chokoge match off kai rikha tange hinkai norok ba abu display nugui mankana jepro chini Bubagwra kok saka hinkai no battery line chokoge match off kai lachimung rikha TPF rok chini Bubagwra no a jora pike Jamatia kono kok thaja saya gana basawi dam ba rijak tongko ola Bubagwra ase bar lachimung rijak Mokol ne muktwi karui kapna nangkha joto lokoni bwskango tangai hinba Bubagwra wansukmani TPF ni borok bai bwskango tangai face to face kaham hamya kok sana bagai thangmani phiaba aro tangai TPF ni leader pike Jamatia bai malanya thangma jora TPF rok lachimung rikha chini Bubagwra no khaklab romoi dakar choba khakya baksa jota khijar katei state chaka kok saitama jora match up khai lachimung rikha aborok sabo TPF rok abo kahai TPF rok Bubagwra no bar lachi rima bagai aro TPF ni member te tipramotha saputa rok khorang te salakya chini Bubagwra no tangai abo kahai lachimung rikha hanei dakar chopa wngkha dol rok norok hinkai bisini ko kaham ge khanawi saiman kana thane 16 December 2021 salo je TPF bai tipramotha kasaro je wngmani main story ang norno saka ten norok TPF ni behavior tomung cham nugui mankana borok Bubagwra no se dagari khitar go back hini chirik lakya abo kahai tomung bai norok bahagi 2023 wo CM ni pujo achuknai TPF rok sak wanchuti yangke TPF rok sawo chengbai phadi chini party phadi tiprasana mothangna lama thane salo Bubagwra TPF ni meeting misil khaima jaga kisa thamase dakar choba khai jota khitar go back hinjaka abuni olo angte tamo sanai TPF ni behavior tomung chamung arano boji baidi dol rok tamni hinma TPF rok Bubagwra no se achuk lachimung kotor rimano hinkai nung ang kahai borok chikono borok tamo khainai tei kaisa kok madam pike Jamatia ni bukha bisingo abo kahai chini tiprasan bage hamya wansuknai hinai wansukmaya thane sal 16 December 2021 phunuk rikha pike Jamatia ni chehara tabuk norok joto decide khade chini tiprasani bage tabuk bomo kahai leader chung nangi tong abuni answer nini ani bukhawo kaham ke saimano video ni men kok abono thanai 16 December 2021 TPF rok meeting eba misil khakya aro baksa borok saka TPF member rok Manjakha meeting misil phaima jora tipramo thani borok bai hinei phiaba kobikok hinkai TPF rok se boi khela thangi tama jaga thangai yak tisai boi khari phaima nokjago olo TPF leader pike Jamatia kaham hamya saimaya abo kahai boni kokno khanawi state chaka kawu chiriki chaka tipramo thani chairman sahos tongke bwskang phai kok sadi norok chini TPF ni sapota rokno yak tise pumani mapte na karmung masanai tipramo thani chairman TPF rok Bubagwra ni bagai abo kahai hamya kok sai tama bagai Bubagwra olo pike Jamatia ba direct thangi malanya thama jora TPF ni borok Bubagwra no lama ka suka a jora Bubagwra saka jengkono khaya sudo pike Jamatia ba kok simi saitana haiphano TPF rok Bubagwra no dakar choba khai jota ba khitar go back hini chirik lakya olo tese Bubagwra bar request khaima bagi pike Jamatia ba kok sai tama jora TPF rok tesa machaon op kai lachimung rika Bubagwra no ola Bubagwra sak duko nangjake jotone bwskango Mokol muktwi kari KapKha thane salo TPF rok ni member chini debormano gorpa jat chodo gosti bakpar sei hinka haiphano chung kebo khanangya bwkhatia tangi hinkai chung thansa se nayo TPF ni borok Bubagwra no dakar choba khai yakti saga ola Bubagwra no go back hini chirikha yang pike Jamatia ni gana thangi kok sai tama jora Bubagwra ni match sound off khai rikha TPF ni leader kun kok thaisapono saya nasik simi tongo TPF ni attitude level bujidi arona norok bo TPF rok sawo 2023 o CM ongnai pike Jamatia phiaba borok ni bwkhao chini tiprasano hamsama se gari bahage bot manai
TPF rok saka tiprasao TPF simi mothangjanai lama pheba thani sal 16 December 2021 o phonogoi rekha TPF ni koboi tomong borok sikang buino yak tise bulake olo laso alka party tipramathano dos beri saka PK Jamatia eba TPF rok kebono hamjake borok sudu CM ni post simi imang nukjak TPF sawo Madam PK Jamatia simi tiprasan bagi leader kaham pheba chung nugui manka asuk se Madam PK Jamatia leader kaham hinkai tini tangai kebo tiprasabai kathai maya tabuk chung jotoni bukhawa bujui saimanka chini tiprasan bagi sabo leader kaham sabo leader hamya pheba TPF ni abo kahai behavior tomung samung baile CM batamo EM da nugui mano maya Ako abo bad khadi olokai ang bocini bai Mariam Riang kahai wag bothari rok charna nangnese TPF bot pakhe hankai video no last parte jora naima bagi belaki hambai te video no chajak tonghe share khariti joto tiprasa kaham hamya saimana ungthung TPF rok chini Bubagwra te tiprasa no saknangya bagi thongai tong jotono phonokde share khadi joto tiprasa thansa angdi TPF CPF bad ati tomung chamung buino saknangya Dopha Swkakma jaga ang TPF no support khaya ang nayo tiprasa thansa belaki hambai video no patik jora naima bagai